sofa man malo Yesu Keriso leo le kalesia whaatalofa whawhilo i atu ai Samoa le atunu pele le nei tai au malo afua ai lau maua i le alofa ma le anga le lei o lo tātou atua malo le folau le nei o tātou au lia manuia mai le asusalo na lua o le maasina mua mua o le nei tausanga a as whapoponga foi le nei o le tātou polkalame o le ina Vivii e peo na maasani ai a sata tasi o le langi ino Viiga o le atua ma sula lo na alofa tutuli loa ia te tātou uma o lana whanau whatutua o la na whaisalamo le atuae ua maula o nei loto o te pese lava e whai pesenga i lo lava mamalu ala mai ia le nā peli ma le gitara o te ala i le tae o lava le ali ie o te Vivii ia te oi luma o nuu o te whai pesenga fo ia te oi luma o tangata awa o siri lo lofa i le mawalunga o le langi o lo whamao ni fo i o i au. To mua atu tātou po kalame le ni i le Viiga o le atua e tolu se lau mo le ono o le alangi ina e lau whai pese le whakasam tā utu whale alilu le whawhetai ai le alofa o le atua sa marutia ai le soifua ma le ola a o whengai ai ma malo longa o le po vai. Teita ia le sunga le whawhengai ngai a amosa ma le whaletua i a punipuao. te pese atu I lo malosi. O te alanga fia fia I le tae ao I lo lofa mai. A wana whai oe mo olo mawalunga, mo umalu I aso na puapua ngāti ai au. Pese se lau whāsifu marwalu. Langi ina lau whai pese le whakasā salsalatele, I le taitainga le sunga le whawhengai ngai a pānapa, ma le wharetua I afsua I pānapa.
uma ua iai Iesu a whaatasi mai ia o te filemu. O le atua sa ia mua e taitai lo tātou soifua ma le ola. O tātou atunuu mai lava i le la tausanga, se i o mai le nei asalo no lua o le nei fo tausanga, o tātou waulia mai. Pese se lau valu sifulu la taitaina ai tātou lau fai pese le whakasasalani, e le taitainga le sunga le whawhengainga ia kele kōlio, ma le whaletua ia lupe sānele.
O mea sina I tātou o le atua. O le tangata na ia whaia I lona whātusa pa ia. Ma le wha moe moe na ia I lo Vivii ma sula ina lo na alofa tu noa e whaavavau. O lo na alofa tu noa wa tātou manu ia e. Se lau ona suma le fitu le pese. O langi ina lau whai pese le whakasasi iniu. I le taitainga le sunga le whawhengainga ia momoe. Ma le whaletua ia tangisia rangai olo. I e whamanu atu I le ari. O mea mawhoi o tonu I a te ao. I a whamanu I lona suafa pa ia. Pese se lau walu sifuru Malelua. O sauni mai e lau whai pese le whakasapu tasi. E taita inga le sunga le whawhiangainga I a le tone ma le whaletua I a Carol Willie.
vai tau i le tele o whaasoisonga, ma whaafita uli o tātou pāu ai o no tātou filifilinga, ma ua le mautonu ai lo tātou wola whaatotua, e le ai lava se isi tātou te sosola iai, ua na o le atua, a ua o ia e whaola mai i anta i tātou. Se lau whaasu ma le fitu le pese, ua langina lau whai pese le whakasa Sapunada, i le taitainga le sunga le whawhengainga i ato lua ma su e perese.
maliu ane ai lea o Iesu, ua fetalai atu ia te i lātou. Ua tuuina mai ia te au le pule umalawa i le langi ma le lalolangi. O leo o sao ni mai le whakasa Malaemalu, ma le Viiga e fitusful ma le valu, i le taitainga le sunga le whawhengainga, ia wha le taua, ma le whaletua ia tongi whaea. Ua tuu, ia Yesu le pule ao, i runga malalo nei, e manu ai tatau, Yesu alofa mai, batau te sao ai, i loma mata e talia le alii, le sa manua o no i tātou, pe awa ai lona puapuanga, ka wheta lai mai, ua whaile nei mo oe. Se lau tolu suma tolu le pese, o le a taitaina ai tātou lau whai pese, ma le whakasa Saleilua, i le taitainga le sunga le whawhengainga ia risati, ma le whaletua ia sutupe taua.
whai mai le mori mau I nei mea, e moni, o te vave alu atu, amene, o le alava le ali I e Yesu, I e fio mai. Dua se lau 5 suma le whare Viiga o le atua, o le alangina le whai pese le whakasa Vaovai, le taitainga ni sunga le whawhengange a vai ngafa ma le wharitua le asolo naima paleonu.
mātou te tau le taua ma le tamai māmoe. Ai manu mālo le tamai māmoe ia te i lātou. Awa le ri ia o ri ma le tupu. O e ua ia te ia fo i wa wala awina i lātou ma Filifilia ma wha maoni. Tawalunga le tātou polkalame le nei tae au. E le vi ingo le atua se lau walu sfulu ma le tolu. Langi ina le whai pese le whakasasa poe. I le wha malunga le sunga le tai fono a le kale siao au. I sunga le toi ina whatonu i atunu moso ma le whaletua ia Susana i Osia. That's
Whaateleina le anganga whawhitai tele. Iau whai pese whiwhiria umba mo lo lātou sao tā ua i tātou por kalame le nei tae au. E mamole le anganga whawhitai le sunga te taifono o le kalesia o au le sunga te ina whaatolu. Ia tunu moso i o sia ma le whaletua. Ka pea sunga i whawhiangainga mo lātou whaletua ma le pūlenga whale alili. Whawhitai le langolango au tua le tātou por kalame. Le mtanga luenga o le soifua malolo ina. Manuia le anga anto le tātou watunu i tapua inga le nei aspa ia o le rii. Soifua.